kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Kuäär Sudan mɛn nyieeny kɛn kuäärä rɛwdɛ cɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee macdɛ jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ kɔth tha̱a̱ŋ nyin da̱r in ŋuan kɛ ɣöö dee humanitarian tin kɔn i̱ di kɔn dee civilian dee kɛ luäk, dee kɛn kɛ jakä jaw bikɛ wä rɛy wec, dee kɛ naath dee kɛn kɛ luäk. Ruac mi lar Minister Presidential Affair ɛn ɣöö ba mal ba jɛl nyɔk lat nyɔk kɛ kɔr tha̱a̱ŋ jiɛn da̱r di ŋuan kiɛ käm kɛ na tha̱a̱ŋ jiɛn da̱r di ŋuan ɣöö bi mal ɔm bɛ di thi̱n, lat ɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit kɛnɛ jɛn president ɛn la kuäär Sudan. Ramadan ɛn la ɛn kulɛ ruac kiɛ Ramadan ɛn cual kɛ i̱ Minister Presidential Affair kä South Sudan cual Benjamin Barnaba Marial. Cɛ lar Kiir cɛ ruac kɛ kuäär Sudan Army kiɛ kuäär dueecni mi mɛn cual kɛ i̱ Mohamed Adel Fattah Al Burhan kɛnɛ ram mɛn tekɛ rɛy ko̱r mɛn cual kɛ Mohamed Hemeti Hamdan Daglo, kɛ ɣöö dee kɛ humanitarian dee kɛn jakä ja̱ jäl rɛy wec, kɛ ɣöö dee kɛn mac dee kɛn ka̱p cuɔ̱ŋ a ca mac ca dee lɛ duee rɛy wec. Kä cu kɛn cu mat ɛnɔ kɛ ɣöö to ba mac ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö rɛy wec Sudan ci civilian ni kiɛ ji̱ wec ti cia dee ni cikɛ gɛk thi̱n thilɛ gua̱a̱p bä kä raar. Rɛy ciëën tin tekɛ thi̱n kä thilɛ kuan kiɛ pi̱w ti cam kɛn kɛ. Ci kuäär Salva Kiir Mayardit cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö ko̱r palkɛ, kä cu kɛn nhɔk ci kɛn Salva Kiir jiök ɛn ɣöö ba mal ba jɛ jaat ti thi̱n kɛ kɔth tha̱a̱ŋ nyin da̱r di ŋuan, bi humanitarian bi kulɛ ja̱l rɛy wec kɛ ɣöö dee kɛn naath dee kɛn kɛ luäk. Kä ci kɛn IGAD bä ci kɛn jakä ja̱ ɣöö dee IGAD dee rɛ wä rɛy wec kä Khartoum, dee rɛ ruac kɛ kɛn Sudanese leader kɛ ɣöö dee kɛn ko̱r dee kɛn ɛ päl kɛ kɛn kɔr tha̱a̱ŋ jiɛn da̱r di ŋuan ɛ tɔ̱. Ɛ jɛ ruacdan ca lat ɣöö ti diaal ɛ ti ci Salva Kiir Mayardit kɛ jakä ja̱ ti thi̱n, ci gat da̱ŋ rɛw ci kɛn ɛ liŋ nɛy tin kɔn ti te rɛy ko̱r rɛy wec kä Sudan. Ɛn ko̱r tuɔɔk jɛ kɛ Saturday, cu jɛn ben kä Sunday, Monday kɛ Tuesday, cu mɛn Wednesday ca tha̱a̱ŋ nyin da̱r di ŋuan ti ca bi ŋun kä jɛ. Ɛn täämɛ cɛ gɔaa kä cikɛ tha̱a̱ŋ nyin da̱r di ŋuan ŋun na rɛy mal kɛn täämɛ. Kua kui̱ny ni ɣöö ŋu bi tuɔɔk kɛ kɔr tha̱a̱ŋ nyin da̱r di ŋuan kɔ̱kiɛn kɛ thuɔ̱kdɛ. Bikɛ loc ko̱r kiɛ bɛ cua mal ɛnɔnɔ ŋot ɛnɔmɔ ka̱n ni ŋa̱c. Bia tekɛ mal.